Inilah Hyacinth Macau, burung nuri terbesar di dunia dengan warna biru yang memukau. Hyacinth Macau dapat memiliki rentang sayap hingga 1,2 meter. Sayap mereka yang kuat membantu mereka terbang dengan cepat dan lincah. Paruhnya yang besar dan kuat dapat dengan mudah memecahkan kacang keras seperti kacang Brazil. Paruh ini sangat penting untuk makanannya di alam liar. Meski di alam liar mereka hidup di hutan-hutan Brazil, Hyacinth Macau juga dikenal sebagai burung peliharaan yang sangat penyayang dan cerdas.